Hello, sopi u le naote ho, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hin phat chomcha ana kihoulim u hitin, hilai imu hi ahi ahile, Chingdai area ahi. Tua lai imu hi eiho in khat le ni kimu toh hin, nunga in kimu ho khu melmate toh eiho gamgi ahitan, eiho in jong aumin, chutah jongle melmate, Meitei te gam jong ahitai. Kinaicha ahin, kasei nompi pentah khat chu, tu phat sung hi PR ahi. PR hi ahung sotil in mi tampin lungdon tijatna, kichatna in idim uvin, gamgi tampi hi dalhah in aumtai. Gamgi dalhah a aum chu koi mang em itile, amang chu eiho mama ihiuve. Hijeh a chu, hilai a keihon kalungput u pau hin sei masa inge kating. Keiho kalungput u chu ipi ham iti ahile, PR ahi sunga hi Central Force in phatecha tha nei pan ai, gam phatecha ilodoh u angaijin ahi, kati uvin, dalha louvin, gamgi dalha louvin, ha panin kapang uvin, genthei hahsatna kithoh e. Gam in jong kijamin, akilhei lelen, hinla igam u chu la, hoilai kijam jongle igam sunga kijam thotho, khatvei le igam a chu iumna mun mama chung kinungle thotho in. Hijongle igam, gamla ilhei jongle igam mama ahin, hijeh chun aboipoi, Pathen jalin tuni chan geiyin akilo in, akimachal jinge. Hijeh a chu, kasei nompi pentah khat hiche point hi ahi. PR hijeh a ikichat diu ahipon, PR hijeh a joh a gamgi ho hi phatecha inga diu, kho le veng idalhah ho hi lo thei chan ilo diu, chutah jongle lahdoh thei chan ilah u angaijin ahi. Hijeh a chu lo lam henlang, ipi lam henlang phatecha ifight uva, phatecha ilodoh ngai ahi uvin, gal mama a hi gamsung inung lodoh jou lou uva ahile, nam vangse te ihi diu. Ajeh chu lekha ijat in asa in nei jongle chun, na lekha chu amanna umlou ding ahi. Ijat in lo in fight fight jongle chun, gam a chu, gam chu itoupha lou uva ahile, eia hi dihlou ahi. Hijeh chun gal masa a inei ho, phatechan velvet kit u hitin, hichea chu ipi ti tam. Gamphetpi chan u khu la, alekha eiho koma um jong aumin, hinla alekha um vangin agam chu ukeng ne hon atoupha gam tan ahi. Tua jong amo toh, amon jong aning koi kah la a, ipi ti sei ding ham, isisi jing u chu. Hijongle lamkai hon lungpi aken uva, phatecha nomtah a adil dil u ahin. Hijeh chun, thusei lasah ho vang hi chingthei jom hiu hitin, ajeh chu gal lai ahin, koiham gal ni nei dei di chu. Hijongle ijakai hi phat le nikhon hung chal in, Pathen thilgon dungjui hung hitante. Kasei kit ma bangin, gal lai mama in gam phatechan lo u hite. Gal lai mama in gam phatechan toupha u hitin, gal lai mama in anung chenlut ding go u hite. Itoupha uva, ichenlut kit lou uva ahile, gal hung kichai intin, ichenlut lou uva ahile, ipi ham aphatchomna akan nam lou ding ahin. Hijeh a chu, itou jong itoupha diu, chen jong ichenlut diu, no jong inolut diu ahi. Abanin, tu dinmun hin, mipi jong hin adihtah a sei dingin, agam amapa talou chu, koi huh ding kiti chu koimacha nomlou ahitai. Ipi jeh a nomlou ham, haosa gamsunga ina kichengin, genthei hahsatna tampi ithoh uvin ahi, anopna tamnai, gentheina, hahsatna tampi min athoh in ahi. Khochaga neh ding ahung jongle, haosan aneh. Khochaga phatchomna ding ahung jongle, haosan aneh. Lou lho thingpu a, khochaga in thil abol jongle, haosa aphun tam kit. Khochaga in thil khat asuhkhel lai le, nodoh le ding. Aman asuhkhel le, lo umlou. Hijeh a hi, koimacha tu dinmun a hi mi ngol lou ahitan, hijeh a hi koimacha thi ngam leuva min, apa talou chu ahuh nomlou ahitai. Hijeh chun gam le go ho hi i-it tahtah uva ahi ahile phatecha a, igamsung dinmun ho hi phatecha a, chenmun ho hi phatecha a ihop tuh chetchet uva, dettah a chenna khat igon lou uva ahile, Kukite amangthah pei ding ahitauve. Gam lentah inei uve tia ikithangatpi uva, gam nomtah inei uve tia ikithangat at vang uva hi, akijuhdoh gam tama tam ahitai. Chulai gam ho jong hi ana ve leu chun, MLA ho, phat dang laiya MLA ho, kabol thei e ti hon, ana bol lele uva, Saikul Police Station cha hung hitalou chu la. Saikul Police jurisdiction jong hilou, tua hi aboi dan dan sepai lampang iti jongle, eiho toupha nahilou, galmite toupha na ngen a ana um uva, hiche chu sum nehguh chahguh na nabol jeh uva tua hi gentheina tampi ito u ahi. Khah phat hi mong mong tai. Gam le go hi phatecha a akinga bang hin, lamkai ho jong, akitah lou ho jong phatechan kitah leu hen, mipin jong atahsot ding, mipi jong ahung lunglhai teng le gamsung jong dam ding ahin. Mipi lunglhai louna mun kiti vang chu, mi lunglhai louna mun kiti vang chu gam jong dam ponte tin kagel in ahi. Hijeh chun gal nei ho jong phat sot ache naipon, kum ni ho bep ahi. Hijeh chun isopi u inao, athi ho amang ho, aki engbol ho phatechan geldoh kit u hitin. Idinga tua jangna dop abol ho cha jong kichai jou nailou ahi. Idinga tua ihaimil pai uva, isopi u inao genthei ho, thoh ho, boina toh insung ho, idia tunia hi sum mila i um u hitam? Hapta khat hapta ni bou ipohnat diu ham? Tuchung gal a bou va hi athi ihilou piuva, milong gal a jong ithiu, gal inei ho jouse athi amang um nalai. Hiche jouse chu geldoh uvin lang. Tuchunga thi hi 273 tam. Hiche ho lah chung hin. Hinlah phat masa a tiu, ana thi milong gal a jong chu Tangkhul ho toh kidou a jong chu, Tangkhul milong ho toh mi tampi thi ahin, hiche chu gel uvin achesa phat u. Tuchung gal bou va igel diu ahipoi. Hijeh chun sopi u le naote ho, isopi athi amang a insung detail ho jong gel u hite. Ipi jeh a tuni kho a hi khopi sung min adal dal jing ham iti ahile, igamsung u, khosung ho, ichen dan ho hi hinna dinga kicheng lou ahi. Kivahna di mei mei a acheng kitam tan ahi. Ipi jeh a hinna ding kicheng poi iti ham? In 20, 30, 40, 50 bep. Isopi u inao mi themkhat ahung chen got jongle akah a nodoh jong i um kit thei nalai. Anai vel a um Tangkhul milong, ukeng ni ho khu ve uvin. Ichan a min a gamsung a ngailut uvem? Kho le veng min ipi ti sat nem? Ve uvin. Sum jong tampi alah lou piu min. Phatecha min development a sum alah ho chu gam a alah uva, fund a anei kit uva, gamsung khosung vengsung semna anei kit uva. Eiho khosung semna dinga hung ho jong ikineh chai thu thu kit nalai u. Tuni nikho hi town sunga thinglhang muna, thinglhang gam a ana chenga, kho a ana chenga, mi tampi town sung adal tai. Ipi jeh nem? Ikhosung ho, ivengsung ho lungmong tah a chenna thei ahilou jeh ahi. In ilhom val u. Population jong ilhomna kikah uva, in jong ilhom u. Hijeh a hi mipi hin town sung adal dal dal jing ahi. Thinglhang gam ho hi khopi sem leu hen, koiham thinglhang gam dalha nom ding? Dukan bolpan jong kho chu in atama, mi atama, school jong ahoi teng le, dukan bolpan jong kivah jouna nei intin, tui sempan jong kivah jouna nei intin, chutah jongle melei bolpan jong kivah jouna nei intin, khopi khat isem teng uva ahile, mi jouse nang thilou, mi jong, nang jong thilou ding, kei jong thilou ding ti tabanga khu kidom kisang to lele ding ahin. Phailei bolpan jong ajuh nom ahile, khopi nei teng uva ahile, akom vel a juh thei ahin. Hijeh chun, tu dinmun hi PR ahi nai, PR phat sunga hi gam lo thei thei ilo lou uva ahile, avangse chu ihi diu ahi. Hijeh chun gam phatechan lo u hite. Kho le veng ho jong hi phaten thah sem kit tau hite. Khopi sem ding idei uva ahile, amasapen a gam pata phatecha thingam leuva min ahuh theina dinga pehdoh angai jin ahi. Hijeh chun khah phat ahitai. Tua ikhahdoh lou uva ahile, eiho hi kikhel thei lou diu ahi. Tua gal inei u, ithi u, iman u, phat chomkhat phat dai cheh cheh, dai cheh cheh, ipohnat nau dai cheh cheh. Ipi ham kati chu, athi amang ho jong geldoh ji tauva, insung mi thoh dan ho jong geldoh ji tauva. Tu dinmun a inam sung u hi gal inei vang uva, anom pa ju le sa a, kingol sa a, hiche chu ithou ikin jao poi, hijong kapohnatna tah khat sei inge kating. Anom pan sports abol, anom pa in concert abol, anom pa in shooting phatecha abol, film atho. Gal dinmun hi gal dou va idou thei lou jeh uva inam sung hi boi ahin. Lamkai khenkhat in jong sum aneh gu kit nop cha bep ma. Hijeh tahtah ikhantou thei lou u ahi. Gal lungput inei uva, gal lai ahi e tia phatecha ilungtup inei uva, amavang kasei nompi uva, tu dinmun a lekha sim ho chun, lekha sim chun nga hen lang, gam le go huh in hung pang hen kati ahipoi. Lekha sim phaten kisim hen. Sports a mitdohna dinga peh hon vang phatechan peh u hen lang, phatecha inam sung jong achoisang ahi. Lekha sim hen le ijakai ho chu kasuboi nom poi. Amavang kaseipi pen hi, asim louva mo um ho lhangpi a kasei ahi. Chol le nanga kihon laiya duty kabol sang uva, itam uva, amun mun a itam uva, ikihop kang lele uva, jangkhai thet a ipoh chu anom anom ahi. Hijeh chun, maban a hin kilungkhat utin, kipumkhat utin, thudih thutah nampi natong u hitin, ngailutna in eikan khom jing tauhen. Gam le nam a dingin nungchon louvin hapan in pang jing u hite. Kakipah e.